Tonzang lam hi mipi le midang nih theipi lem loin voi 11 kan kap aw zo. Voi 11 kan kap aw zo. Voi 11 kan kap aw zo i cun ah panga nih hma kan pu. Hliam kan tuar. An na tuk lomi hliam kan tuar. Cun CDF Tonzang ihsin le CNA pakhat nih nunnak liam. Ziang ruangah kan kap awk timi hi mipi nih kan theifiang a ṭul. ZRA Eastern Command nih kha kum khat sung pinsin hmuh an nei i Tonzang lakkir sal an tum. ZRA Eastern Command lawng si nawn lo, Manipur um ZRA tiangin an ra tel i voi tam tuk in ra nor ruang i hi kapawknak a suakmi si. Cun fiang in kan hei sim le ZRA hi BGF hrangah Kawl ralkap nih a pin sin i ZRA kuzale pawl le Kawl ralkap kha tu thla ni 20 ah Naypyidaw an tong awk. Pau Lun Minthang te, Pau Minthang te pawl thawn an tong awk i ZRA hrangah kha tu thla sungah tu thla sungah kha Tedim ah helicopter in Lenekhe an an pek. ZRA hruaitu le pawl le Kawl ralkap pawl kha Tamu lam ah voikhat tong aw sal ding in an pin sin awk. May thla May thla ah Naypyidaw an tong awk sal ding. Tu cu khami tong awk lawng si nawn loin ZRA hrangah thazaang pek ding in kha tu ni hnih khat liamta kha Cikha ah helicopter a ṭum. Ral ralthuam le yangkim a thlaksak. I Manipur i ummi ZRA Special Squad an ti pawl tiangin kha an rak tel i inn ah 200 hrawng thawn kha in ra nor vivo khami um vivo nak ah kha hiti kaponak a suakmi si. Cu lawng si loin kum khat sung an pin si nak ah hi ZRA nih hi drone 12 tiangin an ra hmang thei. Drone 12 an nei. An drone rennak pawl hi ngalbual ah pahnih um khi aw mi phung in kei zoh ta ding. Tuipi an tinak ah pahnih, Kamlai ah pakhat, an pahnih khatin kha hmun kip ah drone pahnih pahnih in an ret i drone in in nor. Na takin drone in in nor. A hlan vek i daite um men thei kan si nawn lo. Drone thawn in nor nasa. Drone 12 an neih. Manipur Special Squad an timi pawl hi Assam Regiment suak pawl nih an usawng an commando pawl an si. Kha pawl kha 54 an ra tel. Cun Manipur ummi pawl thawn kha tawkfang cun 200 ṭha an si. Tunai ah Tikha le Tonzang karlak ah Tamahali ambush an rak tuah. Video tla tampi an rak thlah. Hana kha CDF Tonzang pahnih le CNA pakhat nih nunnak an liam. Meithal tla an lak ngah. Ambush an rak tuah. Video ah tla tampi nan hmu ko ding. Khami pawl kha thuman mi si. Khatin kha Tonzang lawng si lo hi na CNA umnak lentlang tiang in kha ranor an tum i tu le tu in ranor ringring ruangah khami khami kapawk kan si ti kha mipi nih theifiang hmaisa ṭul. Cun ah cu a hlan vekin ZRA kha zoh men thei a si nawn lo. Kawl ralkap nih nasa tuk in bawmhnak ralthuam an ṭulmi paohpaoh a chap. Ka hmanh ah kha kha lawng si hri lo. Tu ah ZRA ZRA hrang i a ṭulmi Tika bulletproof lukhum drone pawl kha Kawl ralhrang thawn a ṭuai reromi civil NGO pakhat feh khami hmailaknak ihsin kha ZRA kut ah pek thlen an tum Kawl ralhrang nih. Cule ZRA le Kawl ralhrang komawk in Tedim myone sung le Tonzang i CC ralkap pawl kha sising napi in tuah an tum ruangah hi vek a thlengmi si. Pathian zaangfahnak ah khavek pawl kha kan thei cia hmaisa ruangah kan rak kham vivo i tum cu za ah za a hlawhtling thei hrih lo. Cumi ah ka rel duhmi cu Tu operation hi Tamahali kaihhruainak i feh reromi si. Tamahali hrangah budget tuni tiangin chiahsakmi um hrih lo. Feh tlung um iangkim kha Tamahali le kanmah le PDA le Tonzang CDF Tonzang nih kanmah le theitawk in kan zuam reromi si. Ṭha te i kan kilveng i ṭha te i pinsin hmuh kan nei lo le CC nih a uk ciami Tonzang le pawl khi kan lethluat sal thei dinhmun ah tu hi kan thleng. Zohhmanh nih an ra sigunsa fawn lo. CC sungtel ṭuan pawl nih an ra sigunsa fawn lo. A um ciami te thawn kha a ngah dandan in hna kan ṭuan rero hrih. Nain kanmah kakuai ṭhana lam ah a ṭul vekvek cu tarin kan puh ṭheh ve ko i an rak pinsin ding ah ka ruat. Tu dinhmun ah cu Tonzang lam ah Tamhal i cawlcanghnak ah tla siseh, PDA tla siseh, CDF Tonzang tla siseh, hi lam ihsin backup tu le kilvengtu kanmah tla siseh, tampi harsatnak a um. Harsatnak a um bikmi cu thil dang a si lo, settuai i tu ah Tonzang hi a caancaan ah Ooredoo fung in kan biak awk thei. Hi lam Tonzang le Cikha karlak ta pawl thawn cu a settuai kan nei thei nawn lo. A chingmi i thil a ṭulmi kan tuah le kan thil timi pawl kha a har zet. PDA nih Starlink an nei. Thil a ṭulmi kan bawm awknak ration kan pek awknak ding ah kha thuṭhimnak ah Tonzang nih i ummi ṭanmahali nih a karlak i ummi kan ralkap pawl an biak thei nawn lo. An biak thei lo tikah PDA hnen an biak thei le PDA, PDA ihsin ṭasin simsal a ṭul. Silole Tonzang le a karlak i ummi pawl ralkap pawl biak ding kha ṭasin ṭasin. Hi na ah kannih ka hnen ah an ra sim. Ka hnen ihsin a theih dandan in ka contact sal tin kha chatchin a ching ne taping i kan thil tuah dingmi ah a har zet. Ei in le iang kip ralthuam kha cu mah le cio ah amah a tawk ding kha cu kan nei ve cio hri. Cu hnak hmanh in a pawimawmi a ṭulmi cu Tonzang i ummi ṭanmahali a karlak i ummi lungchung i a langmi le a karlak i ZRA rak lut suaknak in ra nor ṭheunak pawl i ummi nih Starlink tal maw an nei thei lo le cu setuai ah kan harsa tuk. A chingmi tarin pu awk dingmi a ching ne tapi ngi tuah dingmi thil tampi a um. Khami tikah ṭul lo ah a caan kan rei ringring. Khakha a hmaisa bik i harsatnak kan tonmi si. Cuvekin ZRA drone kha a sinminmi kanmah TC nih a hmangmi a sinminmi drone a si hri lo. Agriculture drone meter 200 lawng a zam theimi kha software an thleng i meter 600 tiang zam theimi drone tum pawl si. Kha pawl kha kha pawl kha kan kakawi theinak ding le kan thlaksak theinak ding kha a rang lam in a ṭul. Khami an drone hmanmi kan chiatsuahsak ṭheh le cu an tummi Kawl ralhrang thawn tla rak ṭuai aw sehla harsatnak um lo ding. Cuvekin tu cikha ah helicopter nih a thlakmi hi yangyang si a thlakmi ti kan confirm tum rero lai i khana ah Kawl ralhrang nih drone le thil dangdang a bawm le cu CC ralkap hrangah harsatnak tumpi kan tong ding. Cucu mipi nih kan theifiang a ṭul. Anmah inn aa tum hlan le Kawl ralhrang thawn i thusit in tuah thei hlan ah a chingmi i hihi kan phiat ding thei a ṭul, kan siatsuah thei a ṭul ti kha a voikhatnak ah ka sim thei tawk si hri seh ka lungawi.